iti pakasaritaan iti inda in patakder iti tao idi unanang aldaw iti turi na masasaw nga mabasa di iti lanad iti lukot iti pagbasaan adaduma nga inda in patakder isuday jay dumanon sa dilangit nga ibagbagada nga inaramid dalaan gapu iti imadalaan mamati kayo kanit kapsat nga nagita nga ibagbaga nga inaramid nga dumanon sa dilangit digita kapsat digiti lang mahilig digiti nailubungan apamati so digita kapsat iti haan tayo amamati nagsukimat tayo kadigiti daon iti pagbasaan kadigiti kapsat pamanaglag amabasa iti daan tulag na kinuana na kas insao ni Jeremias naaramid ka atori kinunana datay gayam tinaaramid atori ngadda iti naptati kadigiti puspuso tayo kun iti panunot tayo iti maysa asarit ked anatalged na taengan iti ili kas kinunana taili ti Diyos kakabsat adamot laeng iti unod tayo iti ili iti Diyos ken kadigiti panunot tayo amasasa nga ibagbagana tapno maamuan kuma ken napadas mo iti dalanda isu di kita kabsatin nga bagbaga kas pamanagnek ta idi unanang aldaw kabsat may salaon iti pagsasao nga mabasa iti Genesis 11 iti 1 ket iti amin adaga may sa idi iti pagsasao ken may sa iti panakai pataros na so di kita kabsat kas pamanagnek nga inaibagbaga nga may salaon iti pagsasao ngem idi naipatakder ita nga turi kas kung kunadi iti daduma narba dayta aturi haan kayo mamati kabsat kita nga inday bagbaga ta iti impatakder digiti napudno idi nga nagdayaw ti Dios nga dumanong sa dingato isu daytoy asursurat gutlaeng iti lukot ti pagbasaan nga kas ibagbagana so dayta tinapudno kapsat ngayon na ibagbaga nga balikas atori nga dumanon kadigiti panunot tayo daytoy asao ken nagturong iti Dios ama manakabali gusto ani di kita apamanaknek takinuna nga rod iti Jeremias City iti kwadro da kayo agkamatalag kadigiti natiri so ngantay agkamatalag kakabsa digiti natiri asasao ako nayo iti templo iti Dios addamot laeng kada tayo so dayta inna ibagbaga tamangala tayo iti pasit kadigiti doma asurat iti Juan 2 iti 21 ngem isu nagsao iti bayupan iti templo iti bagina isu dayta kabsat iti bagina uno bagi tayo isu iti templo ti Dios di kita apamanaknek kadigiti kabsat hantay kuma adadaeulen iti templo ti Dios paadamo lang kada tayo kadigiti na spiritual apalawan nagturong iti Dios sa di gloria kadigiti apamanaknek amabasa iti muna Corinto 3 iti 17 no siya sinuman a tao mangnadaen dadaeulen na iti templo iti Dios isu rebaen nanto iti Dios isu rebaen na iti Dios no may panggap kadigiti na inlubungan lang abanag no dikit iti agnanayon nga templo adda kada tayo iti templo iti Dios na santuan ket iti dayta
at templo da kayo kinunan. So kariti kapsat panunutan tayo, pamirisan tayo, karikiti kayo panani gito'y asap. Kat agyamanak di gito'y nga adda pagilasiran tayo idi punganay di gito'y akay papanan na. Kat agyamanak iti Diyos Ama, ama nakabalin iti so amin. And